Ho deciso! E' tornato! Il livello di combattimento è salito a 7.000, 8.000, ma è incredibile! Ho il cazzo duro! Ma che cazzo gli ha via da sto suo? E' un'altra caccia? O' la madonna? Oh no! Ma io porco diavolo! Eccolo, eccolo, eccolo! Questo è staffa! Dai, pare un drozzo del merda! Aspetta un attimo che... Eeeh, ma questi due sono sempre top? Arrivo! No, vabbè, è inutile, sono... Buono! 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 E' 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 buono! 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 Nemmeno! Hurlo! Perca diavolo morto! No, e mi sento Ho gli ormoni A mille Io sono un cane Come te Uno e sessantaquattro Intrattenimento Buono Buono Che fai? Lusi come audio nel canale Dai No, ma tutta la forza che ho Perché dopo arriva un vicino Ma te lo faccio io come si dice buono Buono Oddio Oddio Che cazzo è qua? Oh Giungla centrale con Warwitch Oh no, Warwitch è mio Oh, don't pick Don't pick Eh Ma porco Qua che cazzo è il diabo morto Solo è qua devo giocare qualcosa Devo fare qualcosa, qualche spell O faccio quel tempo questa Però questa qua potrebbe essere forte No, questa qua non me ne va assolutamente ad usarla E questa qua è forte perché faccio questo qui con questo A few inches later E passo Attendo qua Yoke deve fare un miracolo Attendo qua Yoke deve fare un miracolo Attendo un po' tiro Yoke e poi faccio la combo, no? Ma Yoke A cazzo duro A cazzo duro Tutta la notte Con le mignotte Non è No Sì Sì Cura me Buon Yoke Bravo Yoke Bravo Yoke Si vola Buon Yoke Buon Yoke Buon Yoke Buon Yoke Buon Yoke Buon Yoke Ma perché mi è scavato ci sei Perchè Perché Dovete citare cazzo Io non ci posso creare ancora che ci sta Dreno Ma no, ma che è un troll, dai Ma non è lui, Terenas è già 3i Ma Terenas è già 3i, già 3l Terenas è già 3l, non già 3i, non può essere lui che mi ha fatto il sabb Cioè Terenas è che mi ha fatto il sabb Che cazzo Oddio Grazie Terenas, si Terenas, guarda, io lo dico sempre ai miei viewers Se avresti la figa, ti zipperei duro dalla mattina alla sera Purtroppo c'è il cazzo, quindi niente Io ho fatto un bombino, dice Giuscino E mi è pure piaciuto, però so etero Allora, va bene Ho fatto un bombino Ho detto che ho fatto un bombino Giuscino Vabbè, quello è piaciuto Eh, però è etero Eh insomma A me non mi è piaciuto A me non mi è piaciuto A me non mi è piaciuto Punto, film Una volta Ci ho provato una volta Però sono etero al 100% Buono Testa Il prossimo turno Tiro la liberazione Ma se ti piace Gigi D'Alessio Ma se ti piace Gigi D'Alessio Ti piace pure il cazzo Porco di Apple Morto E che cazzo E su Vai in automatico la pubblicità No life Quindi Ma porco di Apple Morto Che bucio del culo Buco del culo Non si può fare Non si può fare Gola profonda No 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 La gola profonda Dai dai Ci provo lo stesso Guarda un po' quella Come cazzo Lo faccio spaventà Buono Chiudi chiudi Eh vabbè Chiudi chiudi Me lo fai al semaforo rosso E' buono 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 Volevo capire Che cos'è Che voglio dare la ragazza Cosa voglio dare la ragazza tua Sì La figa La fregna La figa La fregna Come cazzo la chiami La patata La furba La macina E lo dicevi Tu di dove sei Ci vediamo Facciamo una cosa a tre A me li piace Ciao a tutti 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 Ciao a tutti